Ar Marc'harid ar Fulup-se a oa a zo bet ganet e Pluzuned, 'm eus lavaret, hag a vedo en doa ur wreac'h gwan. Setu ne c'helle ket labourat evel ar re all. Met evit gonit e bara ez aemp da ober pelerinachoù evit re all. Gouzout a rea peseurt chapelioù a vedo mat evit ar c'hleñved-mañ pe evit ar c'hleñved all. Mont a rae ivez war bord ar feunteunioù hag ar barrek evit gouzout petra a vedo mat evit pareañ kleñvedoù zo. Hag ouzhpenn, e Pluzuned aon ez ae da bakañ Santez-Anna an Alre a-wechoù. Hag dre ma 'z ae e kave lojeiz dre ma oa barrek da ziduañ an dud en ur ganañ, en ur gontañ. Barrek edo ivez war ar c'hontadennoù. 300 kanaouenn bennak edo barrek da ganañ hep sikour paper ebet. Hag barrek edo ivez da gontañ 300 kontadenn pe mojenn hag setu neuze a roe dezhi bezañ degemeret aes. Hag hi e-unan dre ma 'z eo e a glaske anaout traoù all. Setu en deus labouret maread e mod-se. E bloavezh 1909 ez eo marvet e Pluzuned hag eo bet douaret eno. Bet on bet ar wech m'oa edon kere Breset o welet e bez. Ha war e bez ez eus e pelec'h en deus bevet ha pep tra hag da c'houde evit echuiñ n'am eus graet nemet un dra e-doug va buhez, kanañ. Setu a zo bet un dra mat eus ket deomp da levañ war-lerc'h ur vuhez tremenet o kanañ. Setu e anv a zo o vont da ganañ deoc'h el lodenn eus Kêr-Iz, 11 post war 25. Petra zo nevez e Kêr-Iz pa'z eo ken foll ar yaouankiz ha ma klevan ar binioù an delenn hag ar bombardoù E Kêr-Iz n'eus netra nevez, an ebatoù a vez bemdez. E Kêr-Iz n'eus netra traoù kozh, an ebatoù a vez bemnoz. Bodennoù tre zo diwanet, dorioù an iliz zo serret, war ar beorien o ouelañ, ma laosker ar chas d'o drailhañ. Aes merc'h ar roue Gralon, tan an ifern 'barzh he c'halon, er penn kentañ deus an diroll. Ma ya d'he heul Kêr-Iz da goll. Sant Gwenole gant kalonad zo bet meur wech da gaout he zad. Mes gant glac'har an den Doue en deus lavaret a zoue. Gralon, gralon, taol mat e vez, 'barzh dizurzhioù ar re na-ez. Rak tremen 'ra font an amzer, ma skuilho Doue goller. Ar roue kozh oa spouronet, e verc'h neuze 'neus kelennet, met diskaret gant ar gozhni, n'oa mui a nerzh da stourm outi. Ha skuizh gant rebechoù he zad evit mont kuit eus e zaoulagad e sav gant an drouksperejoù er palez kaer tost d'ar sklujoù. Eno gant hec'h amourouzien emañ en noz an abadenn, eno an aour hag ar perlez, evel an aour e paraez. Plijadur deoc'h er palez-mañ, merc'hed jentil ha paotred skañv, plijadur deoc'h en un antren, eme ar priñs en nozvezh krenn. Ar priñs a zoug e dilhad ruz, e varv a oa hir ha ruz, e holl izili a verve, hag e zaoulagad a zeve. Evel-just e c'heller en em c'houlenn penaos e reer Marc'harid ar Fulub evit dalc'h soñj da kement all a ganaouennoù hag a gontadennoù. Bon, meur a hentenn a zo evit an met soñj 'm eus da vezañ bet graet goulennet dezhañ eget e c'hender da'm zad hag a vezo o chom e Kervriand er Folgoad, a vezo ivez barrek da ganañ. E kontañ, e kanañ eo n'eus bet graet din, er ganaouenn hag a bade eizh munutenn. Hag en doa desket, emezañ, p'en doa dek vloaz pe unnek vloaz, digant un dintin dezhañ hag a c'hwezan ket Tost da bevar vloaz war al lec'h, pas no, seizh dek vloaz ha 60 eo, 'vit o barrek atav da ganañ anezhe. Setu m'o goulennet digantañ evel-just, met penaos e reoc'h? Ha 'm eus ket bet skrivet un dra bet james. Setu zo er respont hag n'eo ket ar respont mat neuze. Setu 'neus lavaret din bep an amzer aon 'm eus da goll ar pezh 'm eus bet desket. Setu bep an amzer pa vezan o c'hwennat pe o testum patatez pe o tirouzerañ e kanan hag an aze a laka ar c'hanaouenn da chom. Posubl eo. Met bez' eus bet meur a hini all barrek mod-se Da zalc'hañ soñj da ur bern kanaouennoù. E-touesk ar re-se ez eus bet mamm-gozh en eskob bet ganet e Ploueskad hag a oa, 'm eus ket soñj da anv bihan an eskob, er Maez-Gwenn. Ne lavar netra ebet ken? Ha 'peus ket soñj? Bon, hag an eskob Maez-Gwenn a zo bet e skolaj Lesneven e pennad bihan evel kelenner war an istor. Hag me lavaret en deus bet graet atav va c'hentañ kelenner war an istor a zo bet va mamm-gozh. Abalamour edo barrek da ganañ din bep seurt traoù c'hoarvezet e amzer Loeiz XV pe c'hoazh Loeiz petra Triwac'h pe c'hoazh traoù diwar-benn an Dispac'h bras. Setu an aze a zo plijus da c'houzout mezh-ta. Bez' eus bet ivez skrivagnerien hag o deus tennet gounid da memor an hini a oan o kaozeal outi bremaik, Marc'harid ar Fulub. En o zouesk e oa evel ma tiskouez a volenn 'm eus roet deoc'h Anatole Le Bras. Abalamour da neuze eo ez aet da vakañsiñ gant Anatole Le Bras, just e oan o lavaret anezhañ bremaik, da Lokemo. Met Fañch Luzel neus ivez selaouet mat, selaouet pizh meur a wech Marc'harid ar Fulup hag al Luzel-se en deus bet berniet marteze c'hwec'h pe seizh levr gant kanaouennoù kavet mod-se dre e-touesk an dud. Charles Goffig n'eus bet ivez hag ar C'hervarker, marteze e vezo diwezhatoc'h anv dezhañ, en deus ivez tennet gounid d'an dud hag o doa en o memor kement all a binvidigezhioù. Bremañ ez eus bet ivez saverien kanaouennoù hep bezañ kanet, en o zouesk unan hag a zo anavezet mat war-dro Lesneven amañ hag a zo Louis Page. Louis Page, bet ganet e Kernouez e bloavezh triwac'h 71 hag a-wedo zo bet e memes amzer ivez peizant da gentañ, sakrist, kaner ha kloc'her. Hag en deus lakaet war-sav er ganaouenn hag en deus bet ur berzh ur berzh mat-kenañ hag a zo an daou varzh. Setu e vez klevet o kanañ barzh an Arvor hag en deus c'hoant lidañ evel-just an Arvor hag an Arvoriz hag a-barzh ar menez. Met amañ e nivez buan er menez rak dastup pa vezan tri pe bevar gilometr d'ar mor, memes nebeutoc'h, e vezan o chom er menez pe e diabarzh an douaroù. Setu Yann-Ber hag Gilbert a zo vont da ganañ deomp 'barzh an Arvor ha 'barzh ar menez. Pehini a raio barzh an Arvor? Me zo deus an Arvor hag Bon, Gilbert eo er Menez. Barzh ar Menez, ha me da gomañs. E mikro, hein. Barzh, barzh an Arvor, lavar dit-me, kaer eo da vro 'vel ar Menez, 'vel ar Menez da c'houloù-deiz. Hanter-guzhet dindan ar glizh. Mar deo ken kaer ho menezioù, da vintin gant ar glizhennoù, kaeroc'h ar mor alaouret-holl, d'an abardaez pa guzh an heol. Tud an Arvor ne glevont ket Kandidius al laboused, Sud a vouar kan an eostig, Hini an dras ar borc'huzig. Nann, ni ne glevomp peurvuiañ nemet gwennili o leñvañ, mes ni garo c'hlemm hirvoudus hag o c'hourdiz troidellus. Er menez ez eus gwez uhel, d'am c'houdouri an avel, Esket brankoù ar gwez derv en ambreuz disholennoù. Ma n'hon eus ket a vez derv, gwinizh melen zo en hor bro, ha sourral a reont goustadik dindan al lann an aezhennig. Kaer an Arvor.